Ukuran kito Mak Son dan Bunda Yus. Ya, Ananda dari Deprianto, Ibunda Messi Febrina, selaku tungganai gurau kito pado malam ko dalam rangka acara syukuran cucu kito Diva Putri Aulia. Ya, semoga cucu kito nan turun mandi ko selalu menjadi anak yang saleh, ya, sehat selalu, menjadi anak yang soleh, dan selalu berbakti isuaknyo kapado kaduo urang tuo, ka pambimbiang ayah jo mandeh isuak kalau lah tuo, ya. Nan baru tibo, nan masih di balakang, samo ka dalam lah kito duduk. Dan rombongan dari Solok, alhamdulillah, lah hadir basamo kito, ya, samo ka dalam kito duduk. Dan mamak kami, Mak Datuak Marabanso jo rombongan, ya, dari Sungai Tarab, lai datang basamo kito pado malam kini. Satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sekali lagi selamat datang dan selamat buka bersama untuak kapado dunsanak-dunsanak kito nan lai hadir pado malam ko. Ya, sekali lagi pado malam kini dalam rangka acara syukuran ka turun mandi cucu kito, sambia mampaarek tali silaturahmi kito badunsanak. Bagurau kito samalam suntuak, alhamdulillah, pado malam kini kito batamu basamo bintang-bintang dendang dan pandendang-pandendang viral Tigo Luak bana. Basamo ado senior dendang kito, Misra Molai dari Kayu Tanam. Dan dari Solok ko Kubuang Tigo Baleh ado Nelse, Rina Okavia, ko bu dosen kito dari Sungayang, Lastri dari Kayu Tanam, ya, Alsa, anak kito dari Bukik Putuih, Darwati Cania, Baby, mungkin sadang dalam parjalanan jo dari Pagaruyuang manuju lokasi. Nan ka malutok talang sarueh ko senior saluang kito Da Kamarudin. Dan pado malam ko gurau kito diiringi Bayu Musik Entertain. Kito bakolaborasi saluang jo orgen. Basaluang dangdut, istilah kito urang kini, basamo DJ, pamain orgen kito DJ Safel dari Padang Magek, dan salaku jurumudi, ko lai kami baduo pado adiak ambo dari Luak Nan Busu Payokumbuah, ko Afdal Ampos, dan ambo sandiri salaku tuan rumah, Pak Uwo Carano. Jo baiaklah, dunsanak, samantaro kito manunggu dunsanak-dunsanak kito nan lain datang. Dek karano jarum loji balenong juo. Hari dek baransua malam, ndak jan nyo siang, kito baabih hari, ndak jan nyo malam baabih minyak. Yolah patuik biduak kito lahiakan, dan lah wakatunyo gurau kito mulai. Jo bismillah awalnyo kato, jo salam sambah kami anjuang, diangkek sambah dianjuang budi. Samulo jalo diserakkan kanai kulari nan bapalun, samulo kato kami sambahkan disusun jari mintak ampun. Ampunkan kami dek niniak mamak nan gadang basa batuah, suluah bendang dalam nagari. Ka pai tampek batanyo, pulang ka tampek babarito. Kok kusuik ka manyalasaikan, jikok nyo karuah ka mampajaniah, kok tagak di laman nan panjang ka pamenan mato nan duo, kok duduak di rumah nan gadang ka ganti camin taruih. Aia janiah sayak jo landai, rang kampuang buliah kalazatan. Nan baibaraik kayu gadang di tangah koto. Baurek tunggang ka bumi, pucuak malepai awan ijau, barambuih angin silang sori, batang nan indak namuah rabah. Urek nan gadang tampek baselo, tampek rang duduak baandai-andai. Batang gadang tampek basanda, sandaran badia nan baratuih. Daun nan labek tampek balinduang. Tampek balinduang di hari paneh, tampek bataduah jikoknyo hujan. Tacelak tampaknyo jauah, tacogok tampaknyo ampia, nan babuah lamak dimakan, makanan rayaik di nagari. Baitu pulo alim ulama sarato jo cadiak pandai, urang nan cadiak candokio. Kok cadiaknyo buliah tampek batanyo, pandai nan buliah tampek baraja, duduaknyo rintang bacamin kitab, tagaknyo rintang bapituah. Salangkah turun dari janjang, nan bapantang babaliak suruik. Taruih kapado ibu-ibu kami, kaum bundo kanduang kito namokan. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi, nan bak bungo dalam jambangan, hiasan korong jo kampuang. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambuang puro pagangan kunci, cayo rumah salendang dunia. Auih ka tampek mintak aia, litak ka bakeh mintak nasi. Yo padonyo malam samalam kini, pandangan jauah kito layangkan, pandangan dakek kito tukiakkan. Antah kok hari nan sadang elok, mungkin kutiko ko nan baiak. Sadang lamak-lamaknyo santan, bagai tangguli aianyo tabu. Ombak tanang angin salasai, hujan taduah badai pun hilang, di siko biduak kito lahiakan. Tagaklah mamak di kamudi, kami nak tagak di haluan, lauik nak samo kito adang. Nan baandai kato bida, gurindam caro kito di Minang, papatah luak nan tigo. Cancang taradaik jadi ukie, kato sapatah jadi matan, itulah kato sabananyo. Nyampang tak jadi kito balayia, ka lapuak sampan di tapian, pulau mananti kok arok sajo. Yo ndak jan kasuo nan bak kian tipak dek kami urang pagurau. Dek lauik laweh ka kami adang, ombak nan gadang ka kami tundo. Dek kami pandayuang sajangka pena, mak kok sampan sadidi pinang. Galah saito kok tabanam, sampan sadidi kok jadi buiah, kok karam iduik kami tangah lautan, untuang jo ka mamak kami sandakan. Jo limbak nan baliak pado itu, nak salamaik biduak kami manuju barang, manuju pulau nan dicinto. Tolong iriangi jo doa di dunsanak dari balakang, baitu nyo pintak dari kami. Yo manolah mamak dunsanak kasadonyo urang pagurau nan elok ati, tunggak jalujua gaduang intan. Nak samo layia kito kambangkan, kito kayuah biduak ka muaro, nak ka taluak Talago Rindu, nak ka ulak Muaro Cinto, supayo bamedan kumpulan sayang. Sambah sujuik salam takzim mamintak kami ka nan basamo. Bujuaklah tangih nan taisak, ubekkan rindu dalam ati, bagurau kito pado malam ko. Ansua-ansua dunsanak bakandak lagu, ambiaklah pena jo karateh, mintaklah lagu nan taragak, papueh kandak pado malam kini, tarago kito lai basuo. Yo mandaki banyaklah kabuik, manurun tantang koto taratak, hari nan sadang tangah hari. Sambah sakitu kami sabuik, maafkan kami di dunsanak, gurau saluang di siko kito mulai. Yo sarupo nan biaso, ka calak-calak ka ganti asah, malakik tukang jolong tibo. Sambia kito manunggu dunsanak-dunsanak kito nan lain datang, dan mananti lagu-lagu panaragaan dunsanak kito, adaik di gurau tigo luak jo Da Kamarudin. Kito daki dulu jo Singgalang Induak dan DJ, iliangi pulo jo Singgalang Jaya, jo bismillah kito mulai. Ya, sakali lai kapado tamu-tamu dunsanak kami nan baru tibo, salamat datang. Malalui bagurau saluang jo dendang ko, mari salalu kito bangun jambatan hati, kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak sambia malestarikan kesenian tradisi kito bagurau samalam suntuak. Dan baitu pulo kami salaku jurumudi, ambo sandiri dan adiak ambo Ampos. Sabalunnyo kami mohon maaf dulu kalau sakironyo beko kehadiran kedatangan mamak dunsanak kok kurang sasek jo sapo. Nyampang kok indak tasabuik di namo, taimbau di gala. Maklum, kito dek sarik basuo jarang batamu, yo karilaan sajo pamanuahi. Yo sakali lai salamat datang, salamaik bagurau samalam suntuak kito daki jo Singgalang Induak. Anak urang jauah, hai tamangan lalai, oi, ai lalai. Hari lah laruik, malam juo lalai. Cipak panuah gantang baranjuang den mak, ka cipak anak tigo, duo alai tapakai di Minangkabau alai. Ragu den lah dinyo den, dinyo alai lah tuan ai. Jo salam sambah di anjuang den mak, arilah jo maaf kami mintak tuan, ikua jo jangko kota lampau alai. Ragu den lah dinyo den, dinyo alai lah tuan ai. Oi, ka pulau kito ka pulau Nemak, ka pulau manjariang udang alai, alai manjariang udang alai, di ma nyo lah kini nyo, kini iyo Tuhan ai. Oi, bagurau kito bagurau dunsanak, ati rusuah biana ilang alai, alai biana ilang alai, di ma nyo lah kini nyo, kini iyo Tuhan ai. Oi, salamo lah pandan badarai, Nemak lai bapak di ladang, duo alai kami baparak di Bintuangan alai, di ma nyo lah kini nyo, kini alai o Tuhan ai. Oi, salamo lah bacarai, carai Nemak lai baati sanang, sajo alai kami diarak parasaian alai, hari lah laruik lah malam juo Tuhan ai. Nan baringin di pakan akai Nemak, di muko kantua nagari alai, alai da kantua nagari alai, oi, di ma nyo lah kini nyo, kini alai, oi, Tuhan. Oi, dek yakin samo baniaik dunsanak, batamu awak malam kini alai, alai samalam kini alai, oi, di ma nyo lah kini nyo, kini alai, oi, Tuhan ai. Ya, cubolah lah kito daki jo Singgalang Induak. Ya, sabalun lagu-lagu parmintaan dunsanak kito ka kito lenongkan, sarupo nan biaso kito lenongkan pulo dulu jo Singgalang Jaya, kito gak sarabu surang. Ya, sakali lai kapado tamu-tamu undangan kami, dunsanak kito nan baru tibo, salamat datang. Yo, Mak Umbiang jo rombongan samo ka dalam kito duduak, salamat datang. Dan baitu pulo kapado Pak Noviandri, Noviandri ST sarato rombongan, ko salah seorang calon wakil kito untuk DPRD Kabupaten Tanah Datar dari Partai Nasdem, ko nomor urut 5.